Na m'a yega Shaba, el a habri porta, el a bisa ku si señora su yu a fayesé, e mes a horka su kurpa. Mi ta bisa ta kon ta posibel? E mene el a bisa ku si. E ora mi ta bis'é, laga mi wak mi mes. Tur e gengnan ta para dilanti e sèl, nan nan ta bisa e señora no mak di wak e yu. Pero ami ta mi yu, mi ke wak Mi yu unda e ta e ta horká? Kon kon e ta? Señor a bisa, No, e e ta den un estado krítiko, señora no por wak. Nos ta bai prepar'é, hib'é na Aurora, despues señora ta wak-e. E ora ei m'a keda sintá, wardá, e e señora Janine a trese e sako dilanti, e di esaki ta e resto di e paña di bo yu. Awo mi ta hiba señora Aurora. Nos a sali, nos a pone e sako den baul di mi yu homber. El a, e polis a kore nos tras, el a bisa e señora e sako no ta bai, nos ta kohe e sako den beslag. Mi no a wak shit kibra, mi no a wak den ki sentido mi yu ta, ni nada. Pero ami komo mama mi tin presentimiento ku algo fout a bai ku mi yu. Mi ta kinan pa hustisia. Ounke el a muri, mi ke sa i mi ke sa kiko en bèrdat a pasa ku mi yu entre sinkor pa seis or i mei, kiko a sosodé, ken tabata ku mi yu den e momento ei. Mi ta pidi pa kuerpo polisial haya e trahadó ei ku tabata na warda, ku tabata dil ku mi yu. M'a pidi Dios hopi forsa pa e gai papia bisa kiko e a konfront'é ku mi yu. Mi no ta akusando di un hende, mi no a wak. Pero mi kier un klaridat 100% pa mi yu bai deskansá na pas. Despues di esei ora ku mi yu ta den nan a sere na Santa Cruz. Dikon nan a sueche pa Shaba? Si, mi tin entendí ku Shaba no ta un lugá apto pa mucha, i ménos pa mucha keda tantu tempu asina será. Awor nan ta bis'el ku nan ta ke ta bai un dia, e dia no e no ta bai. Mi ta wak ku mi yu no ta hayando hustisia kaba. Awor ki nan ta bisa mi djamars, djaluna mi a bishita mi ta wak e fuerte, ami mes a dun'é forsa. Mi a bis'é resa hopi. Mi a bis'el mi ta bai trese un beibel pa bo pasobra E lugá no tin Beibel tampoko. M'a pidi nan duna dun'é un Beibel, e no tin Beibel. M'a bis'é, mi ta bai trese un pa bo. E men bis'é, bo ta warda mi pa mi bin trese un pa bo. Kiko e mucha ta bai bai mata su kurpa? E ta bai warda mi pa mi bin trese e Beibel p'e. E mucha no ta bai mata su kurpa. Algu mester a pasa pa e mucha mes bai purba mata su kurpa. Tin hopi irregularidat. Ora mama yega nan no kier lag'é wak e mucha kon el. Si en bèrdat el a hasi esei, sako, paña, tur kos ku tin aden, nan no laga mama wak. Na ora nos ta yega Shaba, nan ta bisa nos bai Shaba, pero ora nos ta yega Shaba, nan no t'ei mas. Nan ke men, ya nan ta na funeraria, ke men. Nos ta kinan pasobra ku mayornan ta tin hopi pregunta riba e morto di nan yu ku a tuma lugar dus ku a pasa den un sèl na politiewacht di Shaba pasobra nan konosé nan yu, nan yu ta mucha masha alegre, saludabel, mucha deportista i sin muchu splikashon nan a yama nan bisa nan ku nan yu lo a mata kurpa den sèl riba djamars ku a pasa. I ta tin hopi pregunta, un di e preguntanan ku nos kier sa ta, ku nos tin, e mayornan tin ta i ku nos ke haya kontesta riba dje ta ku si bèrdat el a mata su kurpa pa kuminsá, pasobra nos no por kere ku esei lo a tuma lugá asina pasobra ku a papia kuné no muchu ratu promé i e tabata bon. I pa e motibu ei tambe nos a pidi pa hasi un optopsia riba e kurpa. Tambe nos tin despues di esei mas preguntanan dikon no por a mira ke esei ta pasa, ku si tin kamara, ku si den e gang por a mira algu. Tabatin e ta meimei di dos otro detenido, si eseinan no a tende algu, bo sa nos nos tin hopi pregunta pasobra ku no por sera algu asina aki, no por bai den doofpot, kos kinan ta algu ku mester wòrdu investigá profundamente, na kuminsá kon un mucha di dieseis aña por ta asina largu den un sèl.